Na continuando esfuerzo del concejal BG Guingona para transferir con el Zamboanga City Jail y construcción de un nuevo facilidad, el warden del Zamboanga City Jail, Jail Superintendent Julius Aro, ya expresa alegría y soporta na propuesto del concejal. Según con Aro, na peligro el seguridad del preso y si en tal caso tiene quien escapa inmates. Fuera que local esté na populated area, cerca pa también esté na una escuela elementaria. Ojalá, según Chenia lote en contra el gobierno local a resolver el problema de congestion adentro del facilidad. We are thankful na naging ano ano naging priority din tayo ng city government natin. At again, we are hoping na mag-materialize ito the soonest possible time kasi yung problema natin dito sa congestion talaga needs an immediate solution. So isa lang ito sa mga solution siguro na malinaw na ma-address na natin yung problema dito sa Zamboanga City Jail. Según con Aro, actualmente alcanza na más de 2.000 el población del City Jail. Na continuando amenaza de seguridad, ta necesita según un nuevo facilidad el City Jail. Según con Aro, el standard o ideal facility con mga preso debe talina 4 metro el espacio para con un preso. Well, ang to be a facility, to be ideal, ano, na maging ideal yan, dapat ang isang inmate, ayon nga sa UN standard, ay magkakaroon dapat approximately 4 meters each. Ano? Ay, ibig sabihin, sa 4 meters na yan, siya lang dapat doon. Ano? Siya lang ang sa lugar na yan. So kung ang jail population natin dito is around 2,000, siguro napakalaking area talaga kailangan natin yan. Ano? Na más de 2.000 preso na City Jail, 80% aquí magakaso relatado na droga prohibido, incluido na más de 2.000 preso mga high-risk inmates. El Concejal BG Guingona amo el quien yaman authored con el 2013 SP Resolution 500 que ta pidi para el transferida del Zamboanga City Jail sa la Zone 1 pa afuera del centro del pueblo. Además, el mencionado propuesto ya hace también parte del nuevo y upgraded Master Development Plan del ciudad. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.